Malawi Brief. Ku parliament nyumba ya malamulo kumene ku mtsogoleri amene amatsogolera zipani zonse zotsutsa ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP amene wandi Simplex Chichola Banda mukwakumbukira bwino ndi anayimirira kunena kuti Mr. Speaker sir tatenti tikambirane pali nkhani yofunika kuyiwunikira. Zikuoneka kuti apolisi akugwiritsidwa ntchito molakwika ndi boma limene lilipoli kuti akumafuna kuti adziopseza chitetezo cha anthu. Anatchulako ndithu nkhani zingapo zina mwa izo akuti kupangidwa transfer kwa ma CEOs osiyanasiyana amene amayang'anira ndithu mapalastatos kapena kuti munthambi za boma kuphatikizapo basi kumanja anthu. So zikuoneka kuti kupita kwa apolisi kunyumba kwa mtsogoleri wa kale wa dziko lino sizidakomere makamaka a Chichola Banda amene anayimirira kuti zimenezi tikuyenera kuziwunikira mdziko muno simukuyenera machitika chonchi. Tetimati ife ngakhale nkhani ili kwapo kumanja mwa apolisi ka kumabwalo a milandu koma timafutitira dziwa kuti inuyo mmene mwayimvetseramo ndemanga yanu kapena tingamve maganizo anu motani pa nkhani iyi. Chifukwa nkhani iyi ikukhudzana agalu okwanira 4 pa Chingereza kuwatchula kuti ma German Shepherds. Agalu zikuluzikulu zimakhala zoopsa kwambiri ndi zimenezo zimapangidwa train mwina muganizire kwambiri kuti mukhoza maganiza za agalu amene tili nawo mmakwalalamu. Awa ndi achizungu amene amakula kwambiri amenenso amadya kwambiri bwino ndi amenewa amayenera kuti akakhale ku nyumba ya State House ndakuwaganizira kuti ayi kumeneko anabedwa ndi amene anabawo akuti akuwaganizira kuti tsopano ayankhe milandu. Lero amene okhala belo koma asanakhale pa belo timafuna timve ndafotokozera kwambiri choncho kuti mwina tikhale nchithunzithunzi chamene nkhani yonse yamba kuyendera. Ineyo ndemanga yanu chotani pa nkhani imeneyi. So tiyambe kumva maganizo anthu ambiri ayamba kuimba foni ena ali pa WhatsApp pa Facebook tuthokozeni kwambiri. Mwasula bwanji? Amhango yambani poni kulankhula. Toyamba ndinene kuti achitsolawo pa maganizo awo ndi mmene atumidwira angofuna kukwaniritsa zimene chipani cha Congress chinawatuma. Mukupsepsa maganizo awo? Ndikwachepetsa chifukwa ndi zinthu zovuta kwambiri achimene ngamuyapa kuti machimo ngochuluka. Inini chilungamo chipani cha MCP machimo ngochuluka. Mwamba choncho? Machimo ngochuluka kwambiri oti apopo kuona kuti pamachimo amene ali nawo iwo wawa ndi machimo chimo ironi chimo lochipa kwambiri oti asamadandaule kuti akuchita bwanji chifukwa munthu ukapalamula ukachimwa umayembekeza kuti ukumane ndi malamulo akakupeza kuti unachimwa umayendera kuti malamulo agwirepo ntchito. Ndiye mawu amene anayankhula mayi Jessica Bwira ndi zimene ayankhula wa Chichola Bandawo ine ndikuona ngati anthu akuyankhula zimene Amalawi akamazimva angazitenge ngati anthu akudziwa kuti anali mboma kuti mboma mu malo moti akonziwa anawonongamo. Tinena mwachichocho bwana ifeyo mongapo pa machimo amene tikuona kuti anthu anayakwitsa ndiye lero nkumapezeka kuti akunena kuti ife sitachimwe ife sina chimwe. Inu munthu wanzeru oti nzeru zake munthu wake kugwira bwinobwino angatenge galu weweni kukabisa olo kukamupa kukapangira kanyenya. Munthu wanzeru zake ku State House kuli abulu kuli abanyani kuli akaluwo kuliso zino zonse mutemu zokongolesera malonga taminachi ku State House alopoti munthu akamakhala akameta musankhala azimva kukoma kuti ndili kuno ku State House kumene ndikukhala. Koma munthu wanzeru zake ku State House kukongolako akatenga mascreen akupangira mumatumba akupita nawo. Munthu ku State House pomweko akatenga tudzi akupaka chikupa cha ucheni. Kodi atanena kuti ngati iwo akudaba kuti machimo awo ali kuti ndikudaba kuti kanthu akukanga ti school anapita koma anapita school zake zimene ambiri chinapiteko. Chifukwa kuonetsa ngati ni mbuli zothera kuti chakuti ine ndikulankhula zimene zizi ngitima wanga wonse zero zanga zonse. Anthu awa samafunsa kuti lero lazifunsa kuti kodi mukutimangirachi mukuti wenda chifukwa chachani kodi mukuti sakasaka chifukwa chachani. Machimo
kuno kwa Malawi kuti tione kuti iwo ndinona panga somlila kuchika sauzija panopo zamba kwatsatira ngezamba kwatsatira kumanena kuti ayi musisakasaka ifa MCP mutilonda ine ndimafuna ndiwatsutse zimene kuti iwo achazingovomereza kapena zingopepesa chifukwa machimo iwo ndosawerengeka kuti iwo adayiwala sonena kuti mboma anthu amachokamo adayiwala zoti tsiku lina tizaluza iwo akaganiza kuti mmene anangotengera boma likhala la one party so azisandutse likhale one party system tizikhala kugaulitsidwa nthawi ni nthawi zoti ataluza zoti atakhala ndi mpata wotoka mboma analibiretu anthu awampake kuti apake tudzi ku State House mpake kuti atenge agalu athawise ndipake ndi zina zija kandi ma black box kazichani zozija mpake kuti atachipanga chikwa adaona kuika ali pamene posatachoka poso koma leroli chifukwa cha nzeru zawo zimene zizizi chifukwa cha mafunso awo amene akuyankhula apa paisilamenti ili kumakunja kuno kumalawi tutana akufunsa mafunso opusa amene munthu wazino ngati chichola sangayankhe munthu wazino ngati German kwa Jessica bwira sangayankhule chifukwa bibi yawo njoperekwera njodota akuteteza chinthu cholapika chimene chikuonekeratu kuti nchoyipa iwo akuchiteteza chikhale chabwino apana nilekeze pamene popo mafuna ningolekeza pamene popo papinako agoti kubudusa ambaye kunja umezokwiya ndipo tikudikira zambiri loti boma lichite pa MCP so MCP yazunzatu yaonongatu yabandalama kukuba kuonekeratu zosa ina kupanga ICP apanga bana nilekeze pamene popo kwambiri Amhango. Yes. Are we not exaggerating issues here as a country? Nkani agalu mukakhala pay. Can't we just leave that? Because Malawi na kudero kuti zona ngati kuti tukoka tunkhani yosenera kuikoka. Ndimafana nene chonchi. Ngati pali by exaggerations, report yamanena kuti party B pali minga iti. Ife Malawi kunja kuno tukumva kuti agalu atapedwa. Palibe amene kuti uzapo kuti ayi akungochipfira chinthu icho kuti chikhale ngati chili choona kuti ena ayaluke ndipo zifunda zina zimene anapitira kukachira stage kunyumba kwa panako zimene zimayenera kuti akachire stage zimene anapita kukafusira stage ndipo ngati kuli kuzipeza tikungomva phekesera fani phekesera ndolepera kuti nene fani phekesera chokora tisimikize kuti panapeza kuchina chilichonse pasimene amafuna ukapizazo koma samadabwa ine zimene tikukhumudwa nazo anzathu MCP anali ndi wakhazi ndi ndipo ndi anthu oti kuti ndipo Mulungu alongelere pa family waboma satalioneso chifukwa zimene apanga iwo anapanga zizolopika zimene Malawi kungwa watu kwasunguka nazo ndiye ndiyo kuti exaggeration yona kuti agalu imva kuti apa tipati bipaliminga ngati ili exaggeration tilatu tasamina chile exaggerate kapena achitakuku that story ya agalu kuti ikhale ngati mwina ndimene ilili pamene zali zabodzi koma ngati iyo kuti agaluwo anatengedwa ndi wamkulu yana na nyumba za State House kuzikawisa kumikabisa kapena kuzisowetsa kukasipa. That should be a case imene ayi yadu kufufuza chifukwa kumene akunga pita galu ndi ku State House kwa kumene ndi kunyumba kumene kuli president ifanye galu kwa president ku State House kumene kumakhala ndu ama president o amene asankhidwa ndi anthu kuti akakhale kumepo apita kwa khala ziweto kumene zonse ngatauchita kuku nkhaniyo ife tiwa tawa tutatu tawa imbaso mlando amina Afrika nku apanga zimene koma ngati ali kuzina zoona nikati mfesa chisoni kwambiri MCP is making and ikungosono ngira mbili yawo pata likeze pamene tatokoza Mhango kumzuzu mkhalendo sikwa bwino zikomo kuti akumva maganizo ambiri pa nkhani ya galu amene akumveka kuti amene wa nasowa ku State House apolisi mpaka nokachita chipiction kunyumba kwa mtsogoleri wa dziko lino wakale achakwera mukuyilandira bwanji nkhani palaino maswera bwanji maswera bwanji ineyo ndaswera dzina lanu ndi kuti kumeneko Kwezalamba kuno kuvisanza Kwezalamba mutakweza mawu pang'ono cholenga choti Malawi ku South Africa akumveni Kwezalamba kuvisanza kuno kodi visanza nkuti kwe kunchisi bwana ana mpesetsa madaba kuti kodi mpati chapano kunchisi nkhani imene yachitikiramo tingamveko maganizo anu kuti what is your comment maganizo anga aliona kuti asingi nkhani yodandaulitsa ndithu chifukwa zinthu zaboma zinokhala zaboma ndithu oho ngati wina anafika poti mina ayalutse
ajakwera abantu kutenga agalu afika ndalakwitsa. Okay. So agalu amenewo adagula boma kuti liziteteza mtsogoleri amene ali kalenti. Oho. Nyoda ndaulitsa. Okay. Ndipo maganizo anga naona kuti muna mwake anthu ang'ono amene ali kumeneko amene awagwitsa ntchito agaluwo atafufuza kuti agalu anasowa bwanji pa agalu unophunzitsidwa. Okay. Amene ali communication yake. Okay. Umuntu amene ndilile bano sindikangwire galuyo ndikuti ize zangozi. Ukuda makhayo nje? Agalu aja anthu ali ni munthu wawo la ku polisi aja. So lini mukanguchoka kuti mulatira mukagwira galu. Lere akulumani. De anthu amene amagwiritsa ntchito agaluwo ofunika amene watsalilidwe. Okay. Chifukwa atendezeke kuti ajakwera angafike pokagwira galu. Okay. Apolisi ukatseja ku nyumbako ankagala makhala banja galu. Galu ngwabisa nyumba ngale. Ayi. Ndipo mwina zimene nakulankhula bankani ya galu kuti ayenda bwanji yende bwanji. Tenti zengu yankani zimenezo kuti dziko lizitha kupezapo tsogolo. Agalu aboma abwerere ku nyumba ya boma. Okay. Ndipo ngati wina akana panga chipongwe kufuna unyazi chajakwera amene amangidwe. Malamulo agwire ntchito. Okay. Ngati analakwitsa amangira, ngati sanalakwitse antaya. Okay. Kuna tikatero tipita chitsogolo cha dziko lathu lino. Chabwino. Anthu akulankhula zambirimbiri ayi tenti kupangeni zoti dziko lizipita patsogolo. Izona. Amali ife ndife amodzi. Andifeyo soweruzayi. Okay. Zoma ninakuti ayi sinifananso ni chipani lidzalamulesa mdziko muno. Hayi. Umangona mwina muzilemberera mapano utesowa zolankhula kufunsa kuti ni awaru ali pampando. Izona. De tikamalankhula tizionanso kuti zitipindula bwanji ndizithandiza bwanji kwa anthu. Okay. Koma my comment ni yakuti amene amagwiritsa ntchito agalu. Namene akudziwa language ya agalu. Namene akudziwa kumene kula agalu. Okay. Ngati iwo sakudziwa apange find out agalu awa ndikuti wina ake ali kwadalolerapo. Akudziwa system ya agalu samala muno kubande wafika patsogolo. Eti? Uba kwafika patsogolo zedi. Kuti munthu uthakuba ndi galu imweyo so munthu. Panopa nzotheka mwa galu mtengo wa galu. Galu wa 1 million. Wa 1 million mmoja. Tono anthu angalike ukamba galu wafunu baba. Akoza kuba. Kode tengubendera kuti ambuye alowerere kuti agalu apezeke nyozo uoneke kuti udachokera pasi. Chabwino. Ndithu. Ankweza lamba kunchisi tuthokozeni potongolera program uno. Maso kuti patsa chithunzi kuti nkhani isi yabwino. Ngati kuli kufuna wipitsa dzina la ajakwera koma kafukufuku achitike ncholinga choti amene amayang'anira agalu ameneyonso akhoza kufotokoza kumene kuli agalu. Thokoza umva maganizo anu kunchisi. Zona dzikomo kwambiri. Zikomo amene ndithunda ankweza lamba. Inu mukuti bwanji mwakwala ine masolo bwanji. Maswera bwanji wawa. Ndaswera. Kodi kuchoka unchisi tipite ku Kasungu? Kasungu. Fotokozani maganizo anu amadera pankhani iyi kuti kumeneko mukuganiza kuti nkhani imeneyi. Kolombe wanga nkhani yes. Timeitenga pa umuntu. Sinkhani yabwino hayi. Ntazina zake. Pali zinthu zina zake zikamachitika. Ndinopeni kuti pali zina mafunga basi kungumangu zivewa kuma kunguzirewa chifukwa akudabwisa kwambiri. Chifukwa zinthu zidani mbali moza chitetezo. Kunyumba uchakuchia kunyumba ya boma. Sunga zina panga wene pache chimozi kugumula kaya mpanda uja kaya kuchosa waya uja ni chimozi kuchosa chitetezo ya nyumba ya boma. Okay. Iki ndicho chitisa manyazi. Singaya nkulire singayikire malire koma ndicho chochitisa manyazi kwambiri. Imagine ziko mai kwanza twanzimva kuti president wa Malawi. Ali suspect chifukwa cha agalu. Zona? Ayi imeneyo ikukhaladi kuti ili pa newspaper ya lero imeneyi newspaper iyi. As the former president. Yeah.
former president waziko ndithu ziko ntazina zake ngakhale Jessica Bwira amabwera noyamayankha zimenezi achichola nomabwera nomaziyankhula zinthu zimene zinthu zochitsakale manyazi ngati zimenezi magezi ngati kuti tintingozindikira kuti akuzonongera mbiri ngati chipani amabwera achichola watu aonena kuti akuona ngati boma ligwiritsa ntchito apolisi molakwika nkumakachita intimidate kapena kuopseza munthu amene adatsogolera mkupuma pa nkhani imene ya kuyendetsa dziko simukuwamvetsetsa ndithu achichola iwo achichola asanayankhula bwino kuti azisindikira kuti palibe munthu amene ali pamwamba palamulo dziko muno dziko lingati limaonongeka chifukwa cha mtima ngati umene womati kuti chinthu chinake chikamachita choyipa umafuna kuchipondaponda chinthu ngati chinake choyipa kumachipondaponda chifukwa dziko livi limaonongeka manimva chifukwa iwo aja ngati apolisi ntchito yawo apite kumala kuti akafufuze kaya munthu akapezeko lako akwene amangire sikoyamba kumva kuti former president akufufuze ndikoyamba kuno kwathu kapena ndikoyamba kwache zinthu zinazi amene kamuna mwake kungokhala chete zinthu zipali zinthu zina zimafuna kuyankha zinthu zizifunika kuyankha fomangoze kuti munthu ukakhala wolakwa nthani ukakhala chete anthu acheso amathu makukhululukira koma munthu ndiwo wolakwa ndikumapitiriza sokweza sonkwiyo wa malazi wamutakhala inu nomwe tikuziye kuti anapanga siwo wachakwera ngati anachulidwa chabwino anachulidwa komano zinthu zina pali zinthu zina ngati munthu wankulu mathongoza kuti izizizi anaina izi chitendiyo nditisapanje anthu acheti kunasala kwa kanagwisa state house ikanapita imene imene ija ikanapita chifukwa timaona anthu ina amathamankhula basi ali aya nyumba ijata namangandika muzo mulamulira wa MCD ayiwazita namangira misonkho ya malala kuyankhula kuja kondisonze kuti anthu amuna chimene akuchita samachiziwa nthawi yawo apo sanalibe mphamvu ndi kamwe kamene koko chimene chakula kwambiri ndikusavomereza kuti anthu anachoka mboma kusavomereza akazanga kuti avomereza asinga anthu achazakhala singofulu koma nokusavomereza ndimene kuwapinikiza kwambiri ifo munthu sungamatenge chinthu cha boma reform palipo chabwino kusamala kuyambira palipo penepo ndebe pali zinthu zina iwo achangata president ngati former president amayeneka iwo pawo khali ngozona kuti chinthu ichi pamawa munthu akazanga kuti ifo kunkhani zinthu zilipo zambiri zibwera ndithu zibwera chilichonse muona ziduka zinthu zambiri zinthu zichengetiwa chamango la njira izakhuza komano Jessica Bwira asaopseze apolisi no pano pati nthawi ya ufulu akwena afufuzidwe ngati munthu aliyese ali pasi palamulo palibe amene ali pamwamba palamulo ndawo si apolisi agwire ntchito yawo mwamtendere. Okay. Well, I was following kutsatira bwino through the platforms, my social platforms how people are discussing this issue to the extent kuti zikukhala ndi mixed reactions. Choyambirira nditenge kumaganizo ena amene akunena kuti I think nkhani ya agalu ndikukoka chonchi kuti mpaka na apolisi akhoza kuthamanga ku nyumba ya mtsogoleri wakale. I think zilingati kuti tasiya nkhani kapena kuti tasiya zinthu zoyenera kuti zichitika ngati dziko tikukamba pano mvula ndi imeneyi anthu ena akutero kuti ayi panafunika kulunjika kumayang'ana zinthu zina koma attention ya dziko yasandukano kuti tikhoza makambirana nkhani ya agalu imene mukuganizira inuyo kuti muyankhe kagulu ngati kameneko kamene kakambirana zimenezi mungayankhe kuti chani? Ngwakumusa kunena kuti agalu aja sanangochoka kulowa kokha ku state kuti okay ndalama zimene tija okay ndeno moti apange maganizo awo amene akunena kuti ayi muli muzilimbana kupanga kusisa zinthu asisa bwanji zinthu pamene ndalama kuti asisa zinthu kapena ndalama kuti ipite amene koko afuna kaguleso agalu kodi fertilizer akatenga bwanji pamene ndalama kuti imene nafuna kuti fertilizer ipite ku state house akakhoza state house pamene papa ngati munthu kuti amatha kumalingalira bwinobwino atha kuona kuti no
mabilioni amene apite kuja kwakhoza nyumba jamene inaonongedwa kuja anajinaje ndalama kuti kanati kupanga survive mavuto ena amene inaonziko mna ndalama imene akanati achapo ni basket ngozisa za garizeni ndikagulaga ika ndalama kuti kuna mwale ngatiso kuthandiza sopena vakeso ndeti kamakhani nke mutavu lizajilika kachendi sente changani chisogolo ndeko unonga ziko kumene komani chimene chikufunika ziko likhozeke bwinobwino ndikukhoza kabasi kuti kamwamba kasike bwino ngati tikhani mtima womaononga chinthu chimene chapangidwa kale ene ili misomo jetire ndipite likakumbe tikumati yayi imene zinthu zilimu kuti mathakafika bwanji mwachali nokha munakumba nsewu boma ndikabwazira ndoki mathakafa nafike kwanu kukuzetsa fedeze tikhozeka nsewu akulakwisa chabwino zinthu zinofuna tokha ngalifa kuti ziziganiza tizizilingalira pati chinthu kini zikuno tilikonde zikuno ndilatu zikuno sila munthu ayi silapita kalandani no ziko la munthu naliye silatu tikalikonda tikalisamalira asingizo munaweza khaso ndi kenakati nditukuona kuti ayi koma ziko amawi aya anthu akamalikonda azikulya anthu amalisamala koma tikakhani mtima womaononga jambo kumaononga tokha watakhala abantu babwera anthu ena kutali onongera ziko litamba tokha nde angakhoze zinthu zina machita zinthu zina zizonongeka kona akhozeka zina zinaonongekazo kana baone chisogolo tathokoza kwambiri bambo Madera Ukasungu kuti nanu munabwera mpulogalamu ino tipepese kuti nakutengerani nthawi kufunsani mafunso nangasi ifela mika kwambiri khale ndi mazopambana zikomo mene ndithu kupereka maganizo awo anthu aganiza mosiyanasiyana anthu ena umafika poti ayi mene alili mtsogoleri wa dziko uja opuma basi ku ma platform ezikuyendera si pena paje zikumaoneka kuti tikutani kuti ngati dziko basi noku agalu chawiri zikutani komachi are we helping this country mwaswera bwanji taswera mwaswera bwanji ndaswera tafika kuti madzulo ano mwaswera yentu mayisale chabwino ino 1 minute yanu kuti takupatsani muyigwisa ntchito bwanji pa nkhani imeneyi imene tikukambira naye ya agalu komanso kuti yayi zikuoneka ngati boma likugwisa ntchito mphamvu za polisi pofuna kuchita intimidate kapena kuopseza miyoyo ina ngati imene alili mtsogoleri wakale wa dziko lino malingana ndi achithyola anatero ku parliament ino mukuti bwanji yachi kuti tizisata malamulo boma sililibe mphamvu imeneyo ayi boma lilibe mphamvu ngati apolisi iwo aonapo chodabwisa komanso mmene ndikumvera ndikuona kuti mesa galuwo ndoti ni mapolisi dog ndikuti katundu wa boma ameneyoyo amene ndi katundu wa boma ndikapo palibepo ubale woti ayi unakupangira mzikisa ntchito mphamvu kapena nzandali ayi koma kunena chilungamo dziko lichita kuchita kuvutika olo ndi kuyankhula komu kuti tiyankhula chani zinthu zopangisa manyazi ngati zimenezi kodi agalutu agawerengetsa ndalama ake ndi 4 million yokhatu kamumvesetsa kaya 4 million yapo ndi pasa ineyo tuniyambiri baja langa tulisinza ndiyambiri tu imeneyi apa ndi pasa ineyo 4 million yo banja langa lisinthika panopa ine sinafikirepo business yanga sinafikirepo 100,000 koma ngati galu yekha ali pa 4 million ndalama zambiri paineyo mtima zaboma ni misonkho yathu imeneyo ngati alisa ya ukoko iwangu akanangotenga mwakachetechete mphekesera zimamvekazera akanangotenga mwakachetechete kukabweza zisakafike pamene pataona nimene zafikira apa ndi zinthu zopangisa manyazi azathu ngakana maiko azathu azimva zimenezi zinthu zosakhala bwino komanso kuonjezerapo nkonena kuti achina Joseph Kabwira abale akhale serious chonde akhale serious asamapange zinthu zonena ngati kuti maperekesaso anthu mtima kumavabe ululu wa mabala akali kodi iwa akabwiratu ndi mneneri wa chipani sono akhala chiti bwanji mneneri wa chipani komano zimene amapanga zija sizoyaluka basi izongoyaluka tu basi neyankhulapo kunena kuti koma tu president inobwinobwino koma amene akumupangisa ndi awawa
Unga tonda jankaranga nyamuka nkapita kupita ku Tanzania. Anayankhula kuna kuti ngati mufuna kuti chipani chathu chiende bwino mpaka na 2030 tiyeni tisunge ni ng'ambo. Koma iziza kupanga anthu awo ambali awo akupanga zona kuti mtsogoleri wawo azitisidwabe ndipo ngati zinthu zizikuvunza kwambiri so akupangisa kwambiri ndi awa amene ambaliwa awa akuononga zinthu awa akuononga zinthu azisungire ulemu chakora samayankhulepo china chilichonse samayankhulepo china chilichonse zonse mene akuyankhulidwa chonje mawu yankhulidwa zinthu zosiyana achakwera ihayi tinene chilungamo samayankhulepo china chilichonse koma anthu awo amayankhulidwe awo ndamene akupangisa kuti achakwera zioneka ngati munthu olephera kapena munthu oyipa chifukwa cha amene wawa agaluwo ayenera kuti apite kunyumba kwa Jesse Kabwira akafikepo kwa Chichola banda ndipo Chibwendo banda akafunse agaluwo akafufuze kumene kuti amene asiya kumene anthu amene waona amene akumwipisa kwambiri chakwera mukhale ndi usiku wabwino maichisale kwambiri zikomo pamenepa tikupitira kumva maganizo anzika tikaona ndithu mmene zikuyendera ochuluka ndiwo amene akuimba foni ngakhale kuchokera m'mayiko akunja they are still trying kuti tikhoza kulankhula nawo through the WhatsApp call tione kuti kodi amenewo ndi ati amene akhoza nawonso kupeza mwawi kuti alankhulepo pa nkhani tione uku ndikunja kuti ine ndi Lyson Mtambalika maganizo anga ndi akuti achichola ngakhale ali wotsutsa sichilichonse angatsutseyi kuti pali nyimbo ina yake amati mwana wanga ukadzakula uzasiye akuti usasiye phazi osati ukonda chifukwa ukadzasiya mlomo uzakutsata nkhani yaitali kwambiri amene wandi is it kunchewu Shilivale chabwino message amene nditiona wa ku South Africa wakuti kodi alankhula motani mwaswera bwanji. Hello, mwaswera bwanji. Ndaswera kaeno kodi ndikutheba kumeneko kapena dziko lanji? Uno ndikutheba ku Pretoria takulandirani pa nkhani imene tikukambira nayo choyamba dzina lanu ku Pretoria comment yanu ndiyotani? All right, ine ndi Emmanuel Mpalagule. Okay. Nkhani imene ikukambidwa ndayimvesera bwinobwino komano chimene ineyo ndikuona ndichonena kuti Mr. President, former president Lazarus Chakwera chimene akanapanga cha nzeru I think kunali kungotenga agaluwo ngati zili zoti akusungadi agaluwo eti. Okay. Pofunanso kuzisungira ulemu monga ngati munthu oti anasogolera ziko. So akanangotenga kukangobweza basi mwakachetechete zisanafike povuta chifukwa kumene zikupitaku mwina zivumbulusaso zinthu zina zomwe sitimaziziwa. Okay. Nditudi so I think chiganizo chabwino nchoti akangobweza mwakachetechete basi. Okay. Because at the end of the day akwena kudete apasule monga yo former president eti. And izizi I think zipitirisabe anthu kudanawo kukhosi. Okay. Zikumkwambiri. From Pretoria tikuthokoze tikumbuse dzina lija mwatero kuti chanzeru nkungotenga agalu apereka ngati agalu odi ali ku nyumba ya mtsogoleri opuma wakale. Yeah, Emmanuel Mpalagule. Bwana Mbalagule mukhale ndi usiku wopambana ku South Africa Pretoria. Zikumkwambiri. Tukuyeserabe kuti tizitola ena amene ali kunja amayesetsa ndipo amafotokoza pa page yathu ya Facebook. Tukamba pano ndikuti 1000 ambiri akuonera ena ali mdziko muno ena ali m'mayiko akunja chimene mungachite madzulo ano nkupita ukachita like page ya Lunta Television Facebook page pamenepo mukhala mukutsatira bwinobwino kaya muli mayiko ati topic imene tikukambira nayo imakhalanso yaponyedwa pomwepo mupereka comment yanu tikhozanso kuwerenga pamenepo komanso kumva maganizo anu through kuimba phone kumene kumachitika. Tole enanso apa imba pa WhatsApp tione kuti kodi mdziko lanji mwaswera bwanji. Taswera mwa inu. Bwana ndaswera tikudziweni kumene tafika madzulo ano.
ine ndi Captain Kena Njirika from Durban, KwaZulu-Natal. Durban, South Africa. Yes. Perekani maganizo anu pankhani tikukambira naye zimene anena achithyola podandaula kuti boma likuoneka ngati tsopano layamba ntchito mphamvu molakwika pokafika ndithu kunyumba kwa mtsogoleri wakale wa dziko lino. Mwayilandira bwanji? Ine maganizo anga ndikuona ngati kuti apolisi sakulakwisa ya. Ya, chifukwa munthu omwe akuganizidwa kuti anatenga agalulo ndi amene wanena kuti agalulo kumasali ndina ali kwakuti. Nde sikolakwika apolisi kupita kumene kuti akafufuze. Okay. Munthu wina aliyense amene akuganizidwa akhoza kufufuzidwa. Kwa polisi imagwira ntchito department yawo kusigwirizana ndi chipani ya polisi. Ndi achithyola akamayankhula limenezo akungozipanga defend. Hello. Ya, ndikumvetsera Malawi akumvetsera. Ya, akungozipanga defend. Asi apolisi agwire ntchito yawo. Akamaliza kafukufuku apolisi abwera poyera. Okay. Kagalu sana apeze abwera spoiler photos. Okay. Koma asabange pressure apolisi asiye na apolisi agwire ntchito yawo. Okay. Ine ndisire pamene. Tathokoza kwambiri Durban, dzina lija tikumbutseni. Ziko kwambiri sumkhaindi usiku pambano. Zikoma. Bila kumva maganizo anzika kuchoka ku Pretoria tinapita ku Durban pano tione kuti kodi tikulowerano kuti nkhani imene tikukambirana pano ndi akusowa kapena kuti kubedwa kwa agalu alipo 4 agalu amenewa ndiye akuti amalondera kapena kumayang'anira kuonjezera chitetezo cha mmene chimakhalira pa moyo wa mtsogoleri wa dziko. Ndiye zimenezi zikuoneka kuti mkulu amene ndithu amayang'anira ku State House ku nkhani zimenezi zina za chitetezo amene akumuganizira kuti ayi amene akudziwapo kanthu ndiye zaolokeranso nkhanizo ukapanga chipikisheni kunyumba kwa mtsogoleri wa boma wa dziko lino. Tipati tidziwe kuti kodi mmene zikuyenderamo muzilandira bwanji mwaswera bwanji? Ndasobunoka ino. Ndaswera tikuyesesa kutola manambala akunja apa ndikuti kumeneko tafika madzulo ano dzina kuno ku Durban. Tabwereranso ku Durban. Tithokoze kwambiri. Dzina lija? Ndine Yazidu Welos. Awerosi comment yanu ndiyotani pa nkhani imene mwayipezayi? Ine sindikuona kuti pali chimene chikulakwika chifukwa chonena kuti Hello? Ya, zikumveka pitirizani. Ya, ine sindikuona chimene chikulakwika chifukwa chonena kuti anthuwo apolisiwo chimene akupanga akugwira ntchito yawo. Okay. Ya, chifukwa chonena kuti wina aliyense amatsatidwa ndi ntchito zimene zapezeka kuti iwowo alakwitsa chakuti kapena nkhani imene yachitikayo singatuluke popanda kufuka utsi. Okay. Yetu moti iwowo ndithu afufuzidwe. Chabwino. Kuti agalu apezeka. Yayi, sithokoze kumva maganizo. Chifukwa iwowa anatengayo sikuti katundu wawo ayi. Luvutalo ndi boma akati boma ndi ifeyo. Yetu ndeno ifeyo monga ngati ayine ake zinthu tikuzifuna zinthu zathu kuti zipezeke. Okay. Tathokoza kwambiri bwana Welos ku Durban kupereka maganizo anu kuti ayi apolisi agwira ntchito yawo katundu akufunidwa ayi ndo Malawi ndiye niyo mukufuna katundu anu apezeke. Tathokoza kumva maganizo anu. Apezeke basi zikomo kwambiri bwana. Zikomo.